nasi padang, pakai sambal rendang, sama orang. Mang Cek Bicek, bahagia itu sederhana. Contohnyo. Salah jadi hilang. Halo, Lur. Halo, Lur. Di mano kau? Ngapa dak ke warnet? Ai, Lur, demam aku, Lur. Gara-gara habis kehujanan balik najur di Sungsang kemarin, Lur. Ini be baru lemak. Oh, iya, iya, iya. Ini kemarin aku ketemu Mbak Eda. Mbak Eda? Mbak Eda cewek yang kita kenalan di orgen di Gandus kemarin? Ah, jauh lah nian itu. Mbak Eda yang minta minyak angin kau kemarin. Terus, terus? Iyo, Lur. Dio tu nanyoin kau terus. Kayaknyo galak dio samo kau. Galak dio samo kau. Galak dio samo kau. Sepertinya dia mencintaiku. Sederhana banget kan? Jadi, kalau Mang Cek Bicek lagi bahagia, jangan lupa follow kami. Support lokal kreator.